Lo que comenzó como una grieta ahora se convirtió en una cavidad de más de 50 metros de ancho en la carretera Toluca-Tenancingo. Aunque las autoridades locales pidieron la declaratoria de emergencia, el secretario general de gobierno, Horacio Duarte, aseguró que no hay condiciones para hacerlo. No obstante, se están coordinando con las dependencias implicadas para que de manera inmediata comiencen los trabajos de reparación. En tanto, algunas familias que viven cerca de la zona afectada fueron notificadas por las autoridades para desalojar sus viviendas ante el riesgo. Por el momento se desconoce cuándo podrían habilitar nuevamente esta carretera que conecta esta región del sur del Estado de México con el Valle de Toluca.